سلام في أماني شيخنا الله ربي ارحم ربي روحنا يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف هذا الكتاب رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Dan setengah daripada yang mengharuskan atau membolehkan tidak salat berjamaah berbau mulutnya dengan barang yang keji, berbau mulut dengan barang yang kada nyaman dicium, sebab makan bawang mentah atau barang sebagainya, kan jengkol baunya kan mulut, dan sukar menghilangkan dia. Jadi bila kita makan bawang putih, bawang mentah, disikat gigi kada mau hilang juga, nah itu boleh kada berjamaah sembahyang di rumahnya kita serangan, kada ke masjid berjamaah. Atau apa kan yang dimakan lain pada bawang, kan jengkol kan apa kan lagi, pokoknya makanan yang bila kita makan mulut kita berbau, disikat kada anu juga, kada hilang juga, kada 2-3 hari hanya hilangnya. Misalkan 3 hari hanya hilang, nah 3 hari itu kita boleh kada berjamaah. Dia selama bau mulut kita nang bawang putih tadi atau bau jengkol, nah boleh kada sembahyang berjamaah, sembahyang di rumah aja. Berbau mulut dengan barang yang keji, sebab makan bawang mentah atau barang sebagainya, dan sukar menghilangkan dia. Ngalih menghilangi baunya, disikat gigi 3 kali menyikat, tetap aja baunya keciuman masih. Nah boleh kada sembahyang berjamaah. Adapun jika mudah menghilangkan dia, maka tidaklah ia uzur pada meninggalkan jamaah, maka wajib atasnya hadir pada jamaah dan Jumat. Nah kalau nang mudah aja menghilangkannya, kita sikat sekali gini hilang sudah, tuh kada uzur. Nah jadi nang uzur ini kita memakan bawang mentah itu atau apakah berbau mulut kita sikat kada mau hilang baunya, beberapa kali menyikat kada mau hilang, nah itu uzur. Tapi kalau kita menyikat gigi sekali aja, sekali atau 2 kali hilang, nah itu kada uzur, wajib berjamaah. Mbah makan bawang, kita sikat gigi hilang di baunya. Nah, jadi bila baunya kada ada itu wajib kita berjamaah, kada uzur. Jadi nak uzur tadi berbau, memakan barang yang berbau di menghilangkannya ngalih, sulit dihilangkan. Nah kalau mudah menghilangkannya wajib berjamaah, kada uzur. Adapun jika mudah menghilangkan dia, maka tidaklah ia uzur pada meninggalkan jamaah, maka wajib atasnya hadir pada jamaah dan Jumat. Dan disunatkan baginya berusaha pada menghilangkan bau mulutnya. Punya berusaha itu maksud kayak apa saya kira hilang baunya. Misalnya minum Sprite kan atau apakah diminum supaya hilang baunya.
Sunat diusahakan supaya hilang baunya. Kan biasa ada orang sakit parut kan. Nah, ini makan bawang mentah, bawang putih mentah tuh, nah amping sakit parut. Nah, cuma mulut berbau itu. Ada orang biasanya bila sakit parut dimakannya bawang mentah, dikunyah-kunyahnya, ditelannya, ampingnya sakit parut. Nah, cuma mulut berbau. Nah, kalau mulutnya berbau, sukar dihilangkan. Nah, kada wajib berjamaah, uzur itu. Tapi diusahakan bagaimana supaya nang lakas hilang baunya itu. Disunatkan baginya berusaha pada menghilangkan bau mulutnya. Dan dihubungkan dengan orang yang berbau mulutnya dengan sebab yang demikian itu sama nih anunya, kaitannya orang yang ada pada tubuhnya atau kainnya bau yang keji. Dan ada pada tubuhnya kudis yang busuk. Nah, pokoknya sama nih hukumnya. Tadi kan makan bawang mentah atau nang lain apakah nang dimakan berbau mulut. Nah, sama aja juga baju ke pakaian atau tubuh nang berbau. Nah, kada sunat kada wajib juga jemaah. Misalnya ada kuring di tubuh. Kudis ini kan kuring kalau namanya. Nang kudis yang busuk berbau. Kadang bisul kada berbau. Bisul kada berbau kalau bisul. Ya nang berbau nang bila orang mencium kada nyaman, keciuman dia bila orang mencium kada nyaman kan. Nah, itu boleh ada berjamaah. Orang kada tahan cium, kada tahan perak kita, kada tahan perak inya. Misalnya nih orang tuh ada karena penyakit ini, nah penyakit kudis yang berbau busuk. Nah, dan yang kena penyakit juzam dan baras becalak tuh nih. Pokoknya bila jenis penyakit bila apa ngarannya berbau orang. Kita kadang-kadang mencium, orang kadang-kadang mencium, ada tahan mencium baunya itu. Nah, uzur jamaah. Dan yang mengobati lukanya dengan umpama bawang putih. Nah, luka di tubuh, nah diobatinya dengan bawang putih, kan berbau bawang nih. Kaciuman benar bawang putih itu baunya. Karena kesakitan dengan bau yang demikian itu terbanyak daripada kesakitan dengan bau mulut orang yang makan umpama bawang tadi. Jadi kan orang nih makan bawang, bau mulut. Tuh uzur berjamaah. Nah ini menghilangkan yang ngalih dihilangkan baunya. Itu bau mulut aja. Nah apalagi kalau tubuhnya nang bau atau pakaian tadi. Nah pakaian. Orang yang ada pada tubuhnya atau kainnya bau yang keji, bau nang kada nyaman. Pokoknya udah awak kak. Sebab kuring tadi atau nang pakaian kak berbau. Nah itu uzur. Karena kasihan kan kawan nang di samping gitu sembahyang. Ada karuan rasanya mencium bau. Nah jadi uzur berjamaah. Dan uzur Jumat boleh kada berjumat. Sembahyang zuhur aja di rumah. Dari karena inilah telah menakal qad'iyat memindah pendapat
Nah, berpendapat qad'iyat daripada ulama menegahkan orang yang kena penyakit zuzam dan baros, karena calak dan barang sebagainya, daripada masuk ke dalam masjid, ditegah, ini dilarang. Nah, punya ada beberapa penyakit nang berbau itu, orang ada tahan mencium, nah itu dilarang ditegah atau dilarang masuk ke dalam masjid. Nah, qad'iyat. Ulama mengatakan bahwa ditegah atau dilarang orang yang kena penyakit nang di awak tadi nang berbau itu dilarang masuk ke dalam masjid dan dilarang sembahyang Jumat. Zuhur aja di rumah, kada usah berjumat. Dan dilarang bercampur dengan segala manusia. Berdiam di rumahnya, berkurung di rumahnya berenang. Nah, orang itu ada penyakit di tubuhnya nang bau busuk, itu dilarang ke masjid, kada boleh berjumat, kada boleh berjamaah, dan kada boleh bergaul dengan masyarakat. Dikurung di rumah yang ngarannya itu. Dan diberi nafkah atas mereka itu daripada harta baitul mal. Jadi wajib kas negara mau kosinya, misalnya makan minum. Nah, orang ini kan kada boleh keluar rumah nih, dikurung di rumah. Nah, orang berpenyakit nang ini ada bisi penyakit di tubuhnya, nang bau kada nyaman, bau keji, bau busuk. Nah, orang itu kada boleh sembahyang berjamaah, kada boleh berjumat, dan kada boleh bergaul dengan manusia. Tetapi wajib pemerintah mengongkosinya, diambil daripada kas negara. Atau kas negara kada ada juga, kosong kas negara melantah hutang, negara kada ada berduit juga. Nah, wajib orang kaya nang menjamin kehidupannya. Diberi nafkah atas mereka daripada harta baitul mal. Kalau baitul mal kada mampu, maka daripada orang yang kaya daripada orang Islam. Nah, itu anunya. Kalau ada nih di masyarakat kita orang kaya itu, orang ini bisi penyakit nang di tubuhnya, nang bau kada nyaman, itu kada boleh sembahyang berjamaah, dilarang. Kada boleh sembahyang berjumat, dan kada boleh bergaul dengan manusia. Nah, tetapi pemerintah wajib memberi nafkah dia dengan harta baitul mal. Kalau nang harta negara kada ada juga, nah wajib orang Islam nang sugih mah ongkosi dia. Nah, uzur jamaah, dan boleh kada berjumat juga. Jika berbau mulut atau di tubuh atau di pakaian nang ada bau nang kada nyaman, orang kada tahan mencium. Dan setengah daripadanya juga boleh kada berjamaah sembahyang, bersedia bakal pergi-pergian yang harus atau boleh, serta taulannya yang pergi sebelum berjamaah. Kita ini hendak musafir, berumbungan. Nah, kita ini bila sembahyang berjamaah, kawannya tulakan berdahulu, tak tinggal kita. Berumbungan tulak kemana kah? Cuman nang tulaknya ini tulak nang boleh. Misalnya memang mailangi keluarga nang di luar kota, atau acara pengantinan kan boleh kan kita musafir nang boleh ngarannya, bukan musafir nang haram, nang harus. Nah, mun kita sembahyang berjamaah, kawan tulakan berdahulu nih. Nah, jadi boleh kita kada sembahyang berjamaah supaya tak imbai lawan kawan tulakan.
bersedia bakal pergi berpergian yang harus atau boleh serta taulannya atau kawannya yang pergi sebelum berjamaah. Pokoknya bila kita sembahyang berjamaah, kawan tulak berdahulu, kita tinggal kita. Nah, boleh kita kada sembahyang berjamaah supaya taimbai lawan kawan tulak. Dan setengah daripadanya lagi hadir kepada orang yang sakit, yang tiada baginya yang memelihara dia. Kita ini menunggui orang garing, menunggui orang sakit. Itu boleh kita kada sembahyang berjamaah. Misalnya kita kawitan kita garing. Kita menunggui yang lain kada ada. Nah, kita boleh kada sembahyang berjamaah karena menunggu kawitan kita nang sakit, yang sedang sakit. Hadir atau menunggui kepada orang yang sakit yang tiada baginya yang memelihara dia. Karena memelihara dia terlebih dicinta daripada berjamaah. Jadi apa ngarannya merawat menunggu orang garing, orang sakit itu lebih afdal daripada sembahyang berjamaah, lebih dicintai. Atau ada baginya yang memelihara akan, tetapi adalah yang sakit itu jinak ia dengan dia. Kawitan kita ini garing. Nah, ada yang menunggui. Dan kita ini damsinya bisi dang senak 5. Berganti ya menunggui. Cuman kawitan kita nih katujuluan kita. Jinak lawan kita, sidin katujuluan kita. Padahal ada ya dang sanak kenal lain. Cuma sidin katujuluan kita nama menunggui, katuju sidin nyaman, rasa nyaman. Nah, boleh kita nama menunggui ini kada sembahyang berjamaah walaupun ada yang nama menunggui nang lain. Mas sidin kada hakun nang lain hakun kita nang disuruh sidin menunggui. Sidin merasa jinak dengan kita, merasa nyaman dengan kita. Nah, kalau kita nama menunggui, sidin nyaman, rasa nyaman tuh nah. Padahal ada nang kadang sana kita nang lain. Nah, jadi boleh kita kada sembahyang berjamaah karena menunggui kawitan kita atau orang tua kita nang sedang sakit. Atau siapakah? Misalnya orang garing, orang sakit. Anaknya banyak aja. Nah, tapi orang itu nang sakit itu katujuluan kita. Bila kita nih menanggui katuju benarnya. Rasa jinak, rasa nyamannya. Padahal ada yang anak-anaknya. Nah, kita boleh kada sembahyang berjamaah. Karena menjinakkan atau menyemanakan hati orang nang garing itu lebih afdal daripada sembahyang berjamaah. Atau ada baginya yang memeliharakan, tetapi adalah yang sakit atau yang garing itu jinak ia dengan dia. Nah, karena bahwasanya menjinakkan dia terlebih dicinta daripada berjamaah. Nah, maulah hati orang yang sakit nih, maulah hatinya senang, kita menungguinya hatinya senang, itu lebih afdal daripada kita sembahyang berjamaah. Nah, jadi boleh kita kada sembahyang berjamaah menunggui orang nang garing. Walaupun ada aja nang lain juga menunggui, cuma nang garing nang sakit ini katujuluan kita nya, jinak lawan kita, rasa nyaman lawan kita. Nah, boleh kita kada sembahyang berjamaah. Dan jika ada ia lain daripada keluarganya sekalipun, ya tadi kan orang nih garing, orang kada bakal keluarga kadalan kita. Padahal anak-anaknya banyak aja, nah keluarganya banyak, cuma orang itu katujuluan kita. Padahal kada bakal keluarga kada nih. Gimana si garing nang si sakit ini katujuluan kita nya, rasa nyaman nya hati, bila kita nama nunggui. Nah, jinaknya
nyaman ngaranya hatinya orang yang sakit itu. Kita menunggui. Nah jadi kita namang maulah jinak hatinya itu boleh kada sembahyang berjamaah, karena menjinakkan hati atau menyamanakan hati orang yang sakit itu lebih afdal daripada sembahyang berjamaah. Kalau kan ada abah kita atau mama kita garing, dan sanak kita banyak kan? Dan sanak kita banyak, nah lain-lain. Cuma sidin katujuluan kita. Sidin katujuluan kita nama nunggui. Kita nang maharagu. Boleh kita kada sembahyang berjamaah, karena menjinakkan hati sidin itu lebih afdal daripada sembahyang berjamaah. Dan setengah daripadanya lagi boleh kada sembahyang berjamaah hadir kepada seumpama keluarganya yang hampir akan wafat. Keluarga kita ini sekarat sudah, menunggu anunya lagi nih, menunggu detik anunya aja lagi. Nah kita tunggui. Nah boleh kada sembahyang berjamaah kita menunggui keluarga nang sedang sakarat sampai sidin meninggal. Boleh kita kada sembahyang berjamaah. Dan jika ada baginya yang memelihara dia sekalipun, walaupun ada yang lain yang menunggui, karena bahwasanya masyakat atau kesulitan atasnya bercerai daripadanya. Karena bahwasanya masyakat atau kesulitan atasnya bercerai daripadanya, maka jadi cederalah khusyuknya. Maka diuzurkan baginya meninggalkan jamaah. Keluarga kita ada nang sakarat. Kita nih pokoknya kada nyaman asa pangalannya, tapi saran sidin tuh kada nyaman tuh bang. Anak supaya pangalan menghabiskan sampai habis tuh bang, kita tunggui. Nah karena kan kalau kita kada kita tunggui, gelisah kita sembahyang. Keingatan sidin. Nah, jadi tunggui aja sampai sidin sampai habis. Sampai napas habis. Nah, itu uzur salat berjamaah juga. Dan seumpama keluarganya itu istri dan mertuanya. Tadi kan keluarga tadi misalnya kawitan kan, dang sanak, mamarina, keluarga ngarannya. Nah, seumpama keluarga juga istri, mintuha dan menantu dan sahaya dan kawan dan keluarganya sama juga, dan guru. Ada peguruan nih, peguruan garing yang sakarat sudah sidin. Nah kita tunggui sampai sidin habis napas. Boleh kita kada sembahyang berjamaah. Jadi abah kah, mama, dan sanak, mamarina, keluarga tuh kan nang garing sakarat sudah nih, kita tunggu aja sampai apa ngarannya, sampai selesai sidin, sampai habis napas. Istri, mintuha, menantu, hamba sahaya. Ini bahari hamba sahaya ini kan, hamba sahaya ini berarti tuannya lah. Nah tuannya menunggui hamba sahayanya sampai habis. Dan taulan nih kawan ya juga, dan guru. Nah, ada guru kita tadi yang garing sakarat sudah, tunggu aja sampai sidin habis napas.
Man kita lapang sembahyang, mengada sampai habis. Kalau kada karuan kita sembahyang, nah jadi boleh aja kada sembahyang fardu berjamaah, menunggu keluarga ataupun nang lain-lain tadi, menunggu sampai habis waktu sakarat. Dan menunggu nang waktu orang garing sakarat itu disunahkan kita membaca surah Yasin. Jadi nang sunnahnya itu bukan nang, kan kita biasa kita bilang orang nang sudah meninggal baca Yasin. Ini nang sunnahnya itu sebujurnya waktu sakarat itu nah. Barham anu dah menunggu anunya aja lagi, menunggu masa detik-detiknya aja. Nah itu nang sunnah dibacakan Yasin. Kan waktu sakarat itu beberapa macam nang disunahkan. Nah diantaranya apa ngarannya, mantalkinkan di telinga sidin. Tahu telinga siapakah? Tuan guru atau nang keluarga tadi atau kawan. Sunnah kita mantalkinkannya dibeparak di telinga nang la ilaha illallah. Biar sekali aja asal ada. Menyahut kakada kasidin kan. Cuman kita sunnah mantalkin akan di telinga la ilaha illallah. Sunnah lagi nang orang sakarat itu dititiki banyu, dititikan air di mulutnya, misalnya dengan sendok kan. Nah, sendok dianukan perlahan-lahan banyu. Karena waktu sakarat itu seandainya ulama seluruh air laut tuh dimasukkan ke dalam rongganya itu tetap kehausan daripada sakarat. Waktu sakarat itu daripada susah payahnya waktu sakarat, seluruh air laut ditumpahkan tetap dahaga. Nah jadi sunat waktu sakarat itu dititiskan air perlahan-lahan ke mulutnya. Jadi banyaklah uzur-uzur sembahyang berjamaah ini nah, nang boleh kada sembahyang berjamaah. Jadi kan rincian penjelasan yang terdahulu, sembahyang berjamaah ini nang 5 waktu nih. 3 pendapat kan. Nah, ada pendapat bahwa sembahyang berjamaah ini sunat muakkadah. Yang kedua fardu kifayah. Yang ketiga fardu ain. Nah, cuman yang mu'tamad, kaul yang mu'tamad atau kaul yang diperpegangi. Nah, kaul yang kita laksanakan nih. Sembahyang fardu 5 waktu itu hukumnya fardu kifayah. Tapi kalau sembahyang Jumat itu sembahyangnya fardu ain, berjamaahnya fardu ain Jumat. Kalau sembahyang 5 waktu, sembahyangnya fardu ain, tapi berjamaahnya fardu kifayah. Cuman fardu kifayah ini bagi laki-laki, nang balik berakal, nang mukim ini kada musafir. Kayak kita ini mukim kan yang begana di kampung halaman nih kan caranya. Kita dengannya berdiam di kampung halaman, wajib sembahyang berjamaah, wajib kifayah. Kalau musafir kada wajib. Kemudian kada wajib lagi, kada wajib sembahyang berjamaah bini-bini kan. Bini-bini atau khunsa. Di penjelasan khunsa ini nang
lain nang bebenciran lain. Khunsa ini maksudnya nang besi kelamin dua itu khunsa. Nah ada wajib juga berjamaah. Jadi ngaran khunsa itu nang besi kemaluan dua. Jadi bini-bini lawan khunsa kada wajib berjamaah sembahyang fardu 5 waktu. Nah kemudian nang ada uzur, ya ini banyak kan ada uzur ini. Nang ada uzur ini macam-macam uzurnya, kada wajib berjamaah sembahyang. Ya nan penjelasan terdahulu kan nang waktu sangat lapar, atau waktu sangat haus, kada wajib berjamaah. Waktu hujan, pas hujan kan, hujan lebat nih, mulai azan sampai qomat, kabada tetaduhan hujannya. Jadi ulama walaupun ada payung, boleh kita kada sembahyang berjamaah waktu hujan yang lebat itu. Uzur. Atau sangat mengantuk. Uzur juga. Jadi waktu mengantuk bawa guring gitu dulu. Nah kayaknya sembahyang mbak kada apa-apa ada terlambat sembahyang. Waktu marah uzur juga. Boleh juga ada sembahyang berjamaah waktu marah. Dia apa ngarannya ditenangkan dulu sekira hilang marahnya. Nah ini tadi nang berbau mulut karena memakan barang nang berbau seperti bawang mentah tadi kan. Atau tubuh atau kain berbau. Nah makanya kan nang kada boleh ke masjid ini diantaranya nang kada boleh ke masjid hanya dilarang, ditegah orang gila. Kalau kita melihat orang gila kita suruh keluar, jangan dibedakan ke masjid karena orang gila itu tubuhnya berbau. Itu jadi dilarang. Dan nyampe kami kan sembarangan bisa bau apakah awaknya itu. Jadi nang dilarang ke masjid diantaranya orang gila. Kalau ada orang gila mau masuk ke masjid, suruh keluar aja. Ya kami pernah di Barabai. Orang gila ini masuk ke masjid langsung azan. Langsung sarik aja mah. Amuk-amuknya. Kada boleh orang gila dilarang. Karena tubuhnya itu bau kada nyaman. Atau tadi kan tubuh nang ada besi penyakit nang bau kada nyaman. Nah dilarang juga ke masjid. Makanya kan kita ke masjid ini disuruh mandi baru harum. Nah, supaya nyaman kita nyaman, kawan nyaman juga nang di samping kita nyaman juga mencium. Disunahkan baharum-harum hendak ke masjid ini bagi laki-laki. Nah batas itu aja. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa hudana wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. السلام في أماني شيخنا الله